Chini Sunday bazar o waisa rok chini strike no mani angoi chini dukan no bokok baikha. Tei naidi borok chwngno tamo khai. Nong naibaidi Kamalpur Dhalai district o Sunday bazar o naidi. Chini Sunday bazar o waisa rok chini strike no mani angoi chini dukan no bokok baikha. Tei naidi borok chwngno tamo khai. Nong naibaidi Kamalpur Dhalai district o Sunday bazar o naidi bo. Police rok tongo phone khaimiya. Nong nugwi mankha na. Police rok bebak tongbai oro thai borok phone khaimiya. Ono chini Kok TV o bukhuk Taposi, tini sanja jorani je patimung kaisa aro je salimani, he? Salima o je kaisa patimung pati tongmani, Santir Bazar o na? Santir Bazar. Santir Bazar o je kaisa patimung pati tongmani, tini to All Tripura strike dakokjak 24 ghonta ni bagwi. Je 24 ghonta ni bagwi strike dakok thani o, tini tamgwi oro o kaisa patimung wngkha, nwng abo bwswk jotoni saiman khe sagra chini Kok TV no. Belai kheno hambai chini Kok TV no. Tini je civil society ni wngwi 24 ghonta je sara Tripura bon chini MLA Ranjit sir ni twidulung bai arono chwngbo logi rwlaiwi phung 6ta ni simi chwng aro picketing achukmani. Hwnkhe sapung to kaham no laikha. Aro sarik phaisingo hwnkhe ayango bazar side ni kusu bongni borok uphang wngkha, hwnkhe baji rok soklaikha, hwnkhe yangni bo kusu chini borok ni bisingo bo sikla rok hamjwk udono tong bwla sapung mai machaya lenglaijak. Ang mwkhang somlaijak, hwnkhe agok laikha. Hwnkhe hoi hai soi sai wnglaimani bisingtwi borok ayango beer bottle chini thani to kunu phano kwrwi, chwng sapung achuklai tongmani kunu phano kwrwi chini yago. Hwnkhe beer bottle rwui khitaro baji sogo. Hwnkhe baji sogwi khitaro. Hwnkhe yangni bo teibo agok laikha, eko hai wngte wngte. Mane onek kotor tamo hinai birat kotor wngwi thangkha, tabuk phano birat kotor kho. Hwnkhe fuji rok phaikha kwbangma. Hwnkhe fuji rok phaiwi tabuk kwcharo hapjak. Tear gas rok sarokha, chini borok kwbangma injury wngkha, beer bottle bai yakung kwchak chanai bo tongo. Yakung bolte yapha tolaiya, o je chini yaphatuk amo hai kwchak chanai bo tongo. Hwnkhe mokol phatinai bo tongo, bokhorok dukhu manai, bwsak sida dukhu manai bo tongo. Hwnkhe tai kwbangma dukhu malaijak mangkhe tear gas sudu chini yango mang sarogo. Acha. Ayango wansa rok ni ayango sarokya, fuji rok. Acha. Hwnkhe amo bo kaisa chwng, mane, joto jaga no chwng tola khiklaijak hai, fuji rok bo chini uporo no akromon. Ar je political party abo bo chini Tiprasa no tola khiklaijak. Hwnkhe tabuk chini Tiprasa bo Tripura o prai 27% rok se tong sina. Aro bo chwng tola khiklaijak, joto digini chwng tola khiklaijak. Hwnkhe tini belai kheno dukhu bo nangkha. Hwnkhe amo bagwi chini Tiprasa rok bo tini khe thuban thwilai sinai chwng oroni kutukya hinwi lama o tabuk kwbangma. Hwnkhe khobor mano, mane, nuto nuhuro, ang bo bwrwi ba aro tongo, sapung hai phano gana o aro gliya. Nok da khamka, gari da khamka, sabo soka, amo hai rok ta. Emne chini yaphao je koktwma phaimani hwnkhe je chini borok rokni je Tiprasa rokni dogan, kuwai dogan, mangso dogan, tiffin dogan, obo hai rok. Ses Tiprasa ni joto dogan ses, mangso dogan bo swbai baikha, hotel tongo, hotel swbai baikha, gas rok bakhari tlang thamai gas cylinder rok, baksa gas cylinder horwi kwlangkha, dam dam phatima nuhurwi tongkha, nahai tongkha, tei tam khaijini ba. Acha, acha. Hwnkhe dogan rok joto dogan swbai baikha, joto chini Tiprasa ni dogan tongo, joto swbai baikha, sok baikha. Acha, acha. Amo hai kha. Acha. Hwnkhe tabuksa joto khe chini borok injure kwbangma to na? Injure kwbangma, injure kwbangma ni bisingo ang fire service o tongo chini logi no, fire service no saka chini borok no to hospital tlangna nangnai tam khainai. Hwnkhe borok sao chwng to tlangwi ri mano. Hwnkhe ang saka norok kisa safety o tonwi mano. Tamo khe OC saheb bai bo kok salainani motoliya, OC saheb to o jamela o ekdom bisingo kwlai thangkha. Hwnkhe SDPO saheb tongo, SDPO saheb bai bo kok salainani motoliya. SDPO saheb niji bo injure, ayang ni beer bottle khitarmani, ayang ni it gura khitarmani, SDPO saheb ni sago kwbangma nangjak. Acha. Pura dukhu manjak, ano soyong SDPO saheb saka, bai Taposi tamo khainai, bahai khe samloknai. Hwnkhe jokhon de ursi patilai thang, hwnkhe ayang bo uphang, yang bo uphang lai khabla. Acha, hwnkhe abo hwnkhe, bo hwnkhe Kamalpur ni SDPO na? Kamalpur ni SDPO. Bini mung khe? Samudra Debbarma. Samudra? Samudra Debbarma. Acha, acha. Hwnkhe aro OC hwnkhe bo khai Salmani na? OC saheb hwnkhe Salma PS ni ta. Bini mung khe? Deepak Das. Acha, acha. Hwnkhe borok bo je mansak to chesta khaikha, swkaknani bagwi hai phano. Aswk ur patiya sani sikang khe tongkha mo, ur patilai thang mar kheno tabuk to, hwnkhe borok kwbang aboni bagwi hor bo wngkha, ang to onek lama kwchal. Hwnkhe ang nogo kiphilwi tongo ta turuk turuk tabuk. Acha. Ani logi bo boyosko rok tongo, ani nokni babu bo phaio, burasa, je chini Tiprasano hamjagwi boyosko borok, hwnkhe bwrwi rok bo tong boyosko, ani logi kwbangma, hwnkhe borok no tubui ang turuk turuk aro kha ta tabuk. Acha. Koitani jora rogo obo hai patimung wngkha na, puila chengjakmani? Amo wngkha 5:30. Sarini 5:30 jora na? Acha. O jora rok bisi. Borokni borokno swkang baji sogwi chengsai rimani? Baji bo soklaikha, tei chwng bon maniya hinwi bo chiri khoklaikha, abo hai rok wnglaikha ta. Acha, acha. Bon maniya hinwi sabung khe to niraino tongkha, amo borok khe to planning. Chwng buphuru ek jaga khe kuthum borok abo chwngno attack khainani planning ta. Hwnkhe tabuk to hor wngkha, horo to borok planning khai tongo, salo to sabung nirai khe tongkha. Eko planning bai joto kisu khaikha ta. Abo chwng kaham khe sai mano borokni pura khe pura planning abo. Acha, acha. Salo to ekdom kaham no dibon jora rogo. Salo pura kaham, sapung chwng horogo achuk laijak, satung, satung. Dukan bo borok bondo no khai tongo? Dukan bondo. Salo bo bong dukan bondo to na? Bondo, bondo, bondo. Ye ta khoroksa khulok kha borok? Sari phaijing khulok kha, hwnkhe tini to borok ni phuta. Acha, acha, do. Hambai bukhuk, hwnkhe nono network maliya do.